Makwetwe wetu baada ya kuzunguzungu bwana, tundola posta ambayo posta di mayoni beat avanga kingamadu bano aimba shina mapiano paka Dezembro. Je, chanzuni jamani, baada kupitila mblog fetu leo napata ukweli uti mwani livanga anga kingamadu bano alota kuimba afrobeat, hip hop na afro niger. Baada pagwa mblog fetu leo pa kulota upati ukweli uti moli njomba moli na kule voli mabrada kinga blog fetu leo ni kanali ya kuitandi patikana novidade do Cabo Delgado na uti yani novidade deni. Para ter mais novidades, seja inscrito. Blog Fecha Televisão. Mayoni Beat bwana, kwa wako kambanyi tu Mayoni Beat. Mayoni Beat ni msanii na dada au producer. Bwana wetu baada ya kuzumuzumu njo tunjo na posti yake ne kinga ni posti kula kwa tata banga ngadao kinga otakuda na mfumo munji. Yani mfumo au ni ido ni kwale yankuleka ne kuimba amapiano mene au ni mfumo munji ne dada au momo yani pakulota mashabiki wake ambaye vaja baladile muziki ne wa mapiano vamanyi dada kinga naye momo ankulula kutenda di muzika dinji. Basi kumaanisha kutenda wako ni kusubscribe blog Federal Town na dada kanali yake Mayon Beat pakota lilo vidadi naye akajela mwa anditunduvanga tayari andivilanga kenga akutunduvanga tayari kuposti albamu yake andivilanga kenga divele di musica stage aye mo Mayon Beat andivilanga nkenga kwali palaki naye kuimba mapiano idoli kwali vana vambeshi mene wako kengondi vana kipaji chako bangulukukwa nao naye anakwambela muziki wewe ulota wako mwene bai kwa wako ambaye ukubali blog Faith Luzao na ada unkulota naye pakota wetu tangashini shosho kuhusu wako sikumeni ni kuticheki kwa namba 84 11 00 856 bai wako ticheki kula kwa tapi ou unkulula kutipigira vila wetu tinakupasha lela. É aqui no blog Fecha Televisão, onde tem tudo cultura tradicional. Omba mwanjunje wechima kondisho.